Шыра аймааның устағ-пастаанда аалларның тиксі тилізі хазна программазында аралазарға пічіктер тимнеҷең тоғысчы ӧме тӧстелген. Аның араласчылары ирткен чылда ікі хати чыылығ иртіргеннер. Аймах пазы Андрей Диринг тиксі хазна чӧрімінде аралазып, кӧп сурығлар пӧгіп аларға оңдай пар тіпче. 2020, 2021 чылларда тиксі хазна чӧрімінде «Жемчужный» аал чӧбі араласхан. Федеральный бюджеттең 60 азыра миллион салковай кірген. Ол ахчаа аалда культура туразы пӱдірілген, амды анда аймах-пасха кружоктар тоғынча, андар улуғ-кічіглер хынып чӧрчелер. Килкім тыхтағ тоғыстары орындағы школада иділ парған. Олғаннарның музыка школазының хыры алыстырылған. Ікі транспорт алылған, ортымах школаа наа автобус паза орындағы амбулаторияа санитарнай машина. Шыра аймааның пазы Андрей Дирингтің чооғынаң, амды программада аралазарға пічіктерні алты аал чӧбі тимнепче. Ол Шыра, Тойым, Тустығ Кӧл, Хара Кӧл, Соон Пилтірі паза Тоғыс Аас аал чӧптері. Шырада культура туразын наачылиры паза спорт залын пӱдірері киректелче. Кічіг аалларда наа клубтар кирек. Хайзы даа аалларда олған садтары чоғыл, ісчең суғ сури пӧгілбеен. Прай тоғыстар 1 миллиард азыра салковайға паалалча. Программада аралазарға паза пір ниме санға алылча. Ахча бюджеттең не полбасха кирек. Мында полызығға аал хонии паза промышленность пірігістері килчелер. Ол ахча нинҷе кӧп полар, олох син федеральный ахча кіреріне ізеніс пар. Алексей Боргояков, Денис Тимурбулатов, хабарларға.